Hey guys, ndicela ningandivi wrong ne, but akhona mana akho ndizawulunga kule social media. Sisafixene sonke apha endaweni eyi-one, ngugxubugxubu fondini, nezimenqe ezingena-mental acuity, zine-opinions, because kaloku umntu ungena ngedatha nefowuni yakhe. Efana siyahluzwa apha fondini, kohlukaniswe lawo yasesigela kwaku eyomncinci, eyophakathi no-eyomkhulu, or laa genge ye-maths beyi-accounting, or kagxubugxubu ke we-history and geo. Iwesi kulaa village inguFacebook, because ezikhona mani izibhanxa ezibhetelana kunam, befana uba kwamna lo andideserve uhlala endaweni eyi-one nazo. But ke asikho lapho namhlanje, guys. Izolo ndiposta into yoba apha, eyi, ii-ads kodwa zi-unrealistic man, because there's no way fondini uLamizi no-DJ Zinhle batsha i-Lucky Star pilchard. Ndisatsho nangoku fondini, andinapicture kaLamizi mna eme ekhitshini ekhetha la mathambo epilchard, ekeritswele, edibanisa neBisto kwawulelwa Smith fondini. I don't think i-idea yakhe ye-seafood pilchard. Hayi nyhani, bahleka bahlekayo, bongeza abanye, iyafana ke ankile nyhani nebhuzi. Soziwabona amanxila kulaa migaranto yotywala, soloko ingamatsawutsawu nee-sanitary pads ngapha nee-tampons, soloko kugigilishwa kumnandi, bayephi yhu ezi zigebenga zine-enga kangaka fondini xa zimensa, kuhlekwe nyhani kube mnandi, yijoke mostly, it's not that deep. Yho hayi ke, kwafike zazimenqe ziwokhu ububhanxa. Yho, ayimnandi ngelaa xesha ipilchard. Ingxaki yakho ucinga fana uba yabantu abaphuwa wesiba ipilchard iyafana netuna. Hayi, kutsho ezazimenqe, andiyazi nam caba uzama ukuthi bona abadeserve bazi-brand ambassador zepilchard. Andanoba xa uqeshiwe uba ufeaturishe kwi-ad, it automatically means into yoba uyi-brand ambassador yeproduct na, but ke asikho lapho namhlanje, guys. Ndayeka nobe ndicacisa mos mna, ndifike ndihlabe ublock without fear or favor. Soze kaloku usebenzise iplatform yam for uphusha iagenda yakho ye-hate towards kwamna lo. Ndafika mna ukhomenta unothanda okanye ushera iiposti zam ngee-caption zakho eziphambeneyo, andixoxi noxoxa, ndihlaba ublock mtshana, kunuke isimenqe, ushiye kuzibuza wedwa uba ngubani lusuzileyo.